Witajcie, roztomili. No, chciałem wam tak coś powiedzieć, wiecie. Dzisiaj media prywatne, te wielkie, nie chcę go dać, że niezależne, bo one są zależne od swoich właścicieli i czasami też głupoty pociskają i też cyganią i robią propagandę i no większą stronę. Pokazały, jak jest gryfnie, jest ino jedna słuszna linia partii pokazywano w telewizji i w radiokach. Bo wszystkie te większe, tak jak Polsat, TVN-y, wyłączyli dzisiaj sygnał. No i przekonacie wy, młodzi, którzy nie znaliście czasów PRL-u, jak to jest gryfnie, kiedy są dwa programy, albo trzy. I to wszystko nadawane z Woronicza, albo Zbytkowa. No i pokazali, że niestety, ale nasze władze ukochane będą nas dali robić za idiotów, jedna strona, ale cóż, może to nas nauczy, że czas już wreszcie przeciwstawić się tej władzy i ta władza zmienić. No boję się, że jak przyjdzie ta poprzednio, to niewiele się zmieni. Bez to by trzeba coś ich zrobić tak, co w referendum ogłoszonym przez, powiedzmy sobie, odpowiednią ilość podpisów, no załóżmy się tam 100 000 podpisów zebrać pod rozpisaniem referendum i referendum może rozwiązać parlament. To jest taki mój pomysł, żeby przez 4 lata, jak się do mnie nabrać, nie być zaś pod szczewikiem tej drugiej strony, który nie musi być lepszy, a może być gorszy. Bez to pokażmy, że poradzimy się przeciwstawić tej władzy, jako jest teraz.